Falta di transparencia, ya caminda cu si bo wak bon e gabinete aki ta papia di transparencia, cu nan ta indica cu esey ta un prioridad halto riba nan punto di gobernacion, pero si bo mira cu mi a entrega e lista di pregunta dia 18 di november, caminda e topico tawata e fase cu lo a keda culmina y tambe di e departamento di Aruba kier traha y tambe e recorte di 2.6, te dia djawe mi no a ricibi un contesta for di e minister di Integracion, minister di Labor y tambe minister di Energia, señor Glenbert Croes. Mi ta hay'e un falta di respet pa parlamento den e caso aki, pasobra e ta preguntanan cu nos ta haya for di pueblo, anto nos como representante di pueblo ta haci esaki sea durante un reunion of por escrito, y nos ta expect tambe cu nos por hay'e por escrito contesta door di e mandatario of e mandatarionan. Dia 9 di december, despues cu mi a mira cu mas cu 2 siman a transcuri y mi no a haya un contesta, mi a dicidi di mand'e su persona, manda su persona e prome recordatorio, dus rappel 1. Y awe mi a dicidi di manda rappel 2, paso te dia djawe mi no a haya contesta riba e 31 preguntanan cu mi a hasi su persona. Caminda cu un puntonan sumamente importante pa pueblo por haya sa, tambe como parlamentario pa por haya sa, con a para cu e personanan, si berdaderamente cuanto di personanan cu tawata depende di entrada di fase, awor cu ta ubica na un trabou, cu nan a haya trabou, kiko ta e edad di personanan cu a haya trabou, pasobra mane bo sa, Marco, cu e problema di mas grandi ta cu ora un persona yega e edad di 40 aña, ta bira sumamente dificil pa nan por haya un trabou. Dus esakinan ta cos importante y tambe na mes momento, si nos mira tambe tur e demostracion cu tin, manifestacion cu tin pa loke ta e recorte di 2.6, tambe mi a pidi e minister en cuestion pa nos por un overzicht, pa nos por mira cuanto pais Aruba a genera door di recorte y cuanto a keda ubica pa fase, pero ni e uno ni e otro. Anto nos ta papia di transparencia, anto nos ta bisa tambe cu tur cifra of tur calculo awor asina, cu ta habri pa tur hende por mira, cu nan kier sinta cu e sindicatonan, pero abo como parlamentario, desde november bo a haci un peticion y te dia djawe bo no a haya net nada. Bo tin cu bo mester tin un structura fiho y e mester ta cla pa tur hende cu con e ta hinca den otro, pasobra den medio di comunicacion mi por a ripara cu tawata tin un par di hende cu a gradua, cu e basic skills nan cu nan a duna, pero e personanan aki berdaderamente a wordo ubica na un empleo, si of no, bo no tin un bista. Dus awor cu si bo puntra mi si tin algo di haber cu fishy, wak, mi no por contesta nada diferente, pasobra ami no ta dispone di ningun informacion veridico y concreto con e sistema ta hinca den otro. Den tur situacion, bo ta haya personanan cu berdaderamente lo por haci mal uso, pero mi ta haya cu e no ta algo racional, e ta algo gewoon bo ta specula, paso a base di kico bo ta basa bo mes y bo ta bisa e aspecto di conformismo. Pasobra bo tin personanan cu ta cansa, mas mi ta bisa, varios persona a acerca mi, cu nan ta cansa di solicita pa un trabou y nan no ta haya trabou debi na hecho cu nan yega 40 aña. Dus bo no por label di biaha bisa cu ta conformismo.